You know what? We're doing more Yakuza, man. I had such great sessions yesterday, the whole two of them, where we focus on both Kasuga and Kiryu, and oh yeah, man. I just wanna play more. Let's go. Yeah, I managed to sleep for 6 hours after being awake for 22 hours, maybe. Was it 20? I think it was closer to 21 hours, actually. Yeah. So, I'm a little tired today. Yeah, man. Yeah, there you go. Main game capture. And, we're just gonna go for it, man. We will focus on story today, but I'm just gonna chill out. Really, I'm just gonna chill out. I am so tired today. Oh no. Let me go close my curtains. We're just gonna roll out. Let's go. So, yeah, if you don't know what happened last episode, that's weird. Why haven't you watched the previous two episodes? That's actually really weird, because you should go watch them now and then come back. We're gonna leave all of these memoirs for a future session, and we're just gonna go for the story. Let's do this. Oh, I just remembered. What if this is like for Oda from Yakuza Zero? Oh man. Well, I do actually want to run. And, well, I guess maybe check out the park. Holy. Yeah, I do wonder how's the story gonna go for Kiryu? And, yeah. I wonder if both Kiryu and Kasuga will have their like own Amon fights, for example. Yeah. Guess there's only one way to find out. Oh yeah, my voice is super dead, by the way. So we'll definitely just chill out. Is there any news? Well, there is some world news that I was looking at. Some interesting stuff. But I guess the only news is that I was preparing to play Paper Mario, and I realized that Project 64 was actually not accepting my controller for some reason, but then I fixed it, and yeah, that's about it. That's about it. But now I'm ready to play Paper Mario on the weekend, man. Hell yeah, we'll do it. Paper Mario weekends. Here we go. But I did mention that today I wanted to play Mario Party 2, which. Well, we're gonna see. I'll definitely try to go to bed early today, because I'm just freaking tired, man. But you know what else? I realized that I've been living my life without coffee for over 10 days by now. And man, I don't know. I mean, today I'm super tired, because I'm actually super tired, you know, like I was staying up. I only slept for 6 hours, you know, but I kind of got over coffee really quick for someone who's been drinking it for over like 10 years, man. I don't want to check any of these memoirs. But we'll do them all in proper session. Oh, wait. I guess I should have gone to the rooftop, yeah, because this is literally right here, actually. Yeah, we'll do a proper Kamurocho memoir hunt session later. Doom, doom, doom. Ah, I remember exploring this Kamurocho in Yakuza 6. Everything was so new and sparkly back then.
Oh yeah, man. Yeah. ねえ、あれなんだろう。行ってみない？開けてみるか。Paper Mario, huh? I'm ready to do it on the weekend. It'll begin in Friday. Oh yeah, but then there's also Star Wars Battlefront. The Classic Collection is coming out tomorrow, actually. And yeah, we'll check it out. Should be fun. Yeah, I definitely gotta chill out today. I can already feel my systems breaking down. Which is my voice. Yep. Torzo! Hi, pose! Oh yeah, man. Repeat NPC conversations being used a lot here. And yeah, there you go. Pimuro. Huh? Yeah, let's go to store. Actually, I think I'm gonna switch to no commentary because I'm just dying. But you already kind of got all the news that I had, which is Paper Mario and me being tired, blah blah blah. You know the news because I just told you, yeah, man. But yeah, I don't really have anything else to talk about here, so let's see. Let me find something to watch. Bom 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 bom. Oh. Ooh, a fight. Okay. It's funky. Yeah, I'm just looking at what I could be watching. Oh. What should I watch, man? I don't know. Yeah, there's nothing exactly to watch at the moment. Oh wait, I know. Yeah, I know what I'll watch. So we'll switch to no commentary from now on out because I'm just that freaking tired, man. And we'll see what happens today. We might do some... Wait, yeah. We could do some Ichiban grinding, to be honest. Oh. If we reach Ichiban. We will definitely reach Ichiban, but yeah. We'll find out. Anyways. I'll be signing out for now. Let me put up this thing for me to watch. And yeah, we'll go straight to story, man. Let's do this. ほれほれ。
私の番。人生これ成長ってな。さて見てんじゃねえよ。いや邪魔すんじゃねえよ。かかってきやがる。やりますか。しのげるかな。容赦しないぞ。楽しませてやる。調子乗ってんじゃねえぞ。気がかれ。必殺いただくぜ。手加減はなしだ。悪く思うな。うん。こんなの引っ掛けや。私の番。かかってこい。容赦しない。回復。どうした？やろうぜ。行くぞ。俺の番。くらいなよ。調子出てきたぞ。ほらほら、聞かしてんじゃねえぞ。何でもできてる。調子乗ってんじゃねえぞ。恥かいてに知らないから。やるのぜ。やめんなよ。邪魔すんじゃねえよ。楽しませてやね。逃がしゃしねえぞ。叩き直す。気がかれ。調子乗ってんじゃねえぞ。かかってきなよ。やるのかよ。やろうぜ。楽しませてよね。気がなれ。ほれほれ、覚悟できてる。ほら、恥かいても知らないから。かかって気がなれ。楽しませてよね。逃がしゃしねえぜ。こいつは重いぞ。シャンパン入りました。かますぜ。一緒やりますか。よし、二人でやるよ。火力二倍だ。どうしよっかな。くらえ。やりますか。Yeah, I think we'll save those summons for like big battles, you know? Oh, yeah, yeah. Oh, man, those summons are gonna be so great, man. So many good characters! Yeah. Yeah, we'll definitely do them on like actual story battles.まだまだ余裕だぜ。
はい、ポーズ。いや、気にしないでくれ。すみません、しずこ、待って待って。もう全然気づいてくれないんだもん、しずこってば。ごめんごめん、ミキ。ん？あれは、あのさ、ずっと気になってたんだけど、そのキーホルダーのキャラ何者？ああ、これ小野道夫くん。小野道のマスコットキャラクターだよ。知らない？知らねえ。マイナーだね。確かにしずこ、小野道出身って言ってたもんね。なんだっけ、こういうのってキモキャラ？違うよ、もうゆるキャラだよ、ゆるキャラ。私の大好きな大切なキャラクターなんだ。Wait. Is this someone from the past? The sub story. So. Oh. Yeah. I remember her. 手術しないと治らない病気なんだって。手術しないと道夫くんのお嫁さんになれない。でも勇気がなくて。怖くて。私、手術受ける。痛いかもしれないけど頑張る。辛くても我慢する。しずこ、勇気出すから。しずこだ。しずこ、帰る方向こっちだよね。一緒に帰ろうよ。ああ、ごめん、今日はちょっと用事があって、カムロ町ヒルズってところに行かなきゃいけないの。そうなの？結構歩くよ。しずこ一人で大丈夫？引っ越してきてそんな経ってないし、この辺のことをまだよく知らないでしょ。大丈夫だよ、地図も調べてきたし心配しないで。じゃあね、ミキ。うん、治安悪いから気をつけてね。じゃあね。全然いけるよ。集まれ。笑ってくれ。寝てるわ。お前
状況を覚えておいてやるよ。まだ強くなれるとはな。調子いいぜ。いらっしゃいませ。ありがとう。何見てんだ。おう。ネジでは返さないぜ。やりますか。はい、調子出てきたぜ。容赦しないぞ。はい、強力した。俺たちは勝てないんじゃねえ。見とれないでよね。お姉ちゃん暇？俺らとちょっと遊ばない？この辺に雰囲気のいい店あってさ。ああ、もちろんおごるよ。結構です。私もう行きますので。おっと待ちなよ。そんな釣れないこと言わないでさ。いいじゃん。そもそもこの辺をうろついてるってことはナンパ待ちだったんじゃないの？違います。迷ってしまっただけで。
またまた照れ隠し。なあ、お兄さんたちといい思い出作ろうぜ。誰か助けて。ガー、てめえの汚ねえ手で静子にさ。 Whoa, that was fast. なんだよこのおっさん。なんで私の名前を。目障りだ。さっさと消えろ。俺が本気で怒らないうちにな。やべえやつだな。おい大丈夫か。逃げるぞ。覚えてろよこのクソ親父が。ったく最近のガキは。あのありがとうございました。ん、ああ、いや気にしないでくれ。じゃあな。あのもしかして桐生のおじさんじゃないですか。え、やっぱりそうですよね。道夫君を私に会わせてくれた桐生のおじさん。こんなところで会えるなんて。お久しぶりです桐生のおじさん。ああ久しぶりだな静子。俺のこと覚えてるのか。忘れるわけないじゃないですか。私の命の恩人なんですから。恩人。はい、ずっと会いたかったんですよ桐生さん。I can't believe the Daidouji faction killed her the next day. Kiryu さんにお会いできて本当に嬉しいです。ああ、俺もだ。前に会った時はあんなに小さかったのに、もうすっかり立派なお姉さんだな。いえいえ、全然。まだ高校生のひよっこです。あの後、手術はうまくいったのか。はい。お医者さんが頑張ってくださって、その後のリハビリもうまくいってすっかり元気になりました。それもこれも全部桐生さんのおかげですよ。俺は何もしていない。そんなことありません。手術を怖がっていた私を道夫君に会わせてくれたじゃないですか。道夫君は私に手術に立ち向かう勇気をくれました。あの勇気がなかったら私手術を拒否し続けて、もしかしたら悪い結果になっていたかもしれません。だから桐生さんや道夫君には本当に感謝してて、いつかお礼が言えたらなってずっと思っていたんです。でも桐生さんとは一度会っただけで、それ以外何もわからないから探せなくて、ずっと心残りだったんです。だから今日お会いできて本当に良かったです。俺もお前の手術がどうなるか心配してたんだ。こちらこそ会えて良かったぜ。でも桐生さんがまさか東京の方だったなんて思いませんでした。どうりで尾道を探しても見つからないわけです。お前こそどうしてカムロ町にいるんだ。尾道から引っ越してきたのか。はい、実は私医者を目指していて、その夢のために東京の医大に強い学校に入学したんです。それをきっかけに家族で上京しました。医者か、すごいじゃないか。慣れたらですけどね。同級生もみんな頭いいし、ついていくのがやっとです。でも病気の私を救ってくれたお医者さんみたいに、私もいつか誰かの命を救えたらなって。だから一生懸命勉強して絶対に夢を叶えたいって思ってるんです。立派になったな静子。
素敵な夢だ。お前ならきっと叶えられる。はい。もし桐生さんが病気になったとしても私が医者になって治してあげますからなんてありがとうな。その時はよろしく頼む。はい。さてそろそろ行くか。お前行く場所があるんだろう。送っていくよ。この辺は危ない輩が多いからな。はい、ありがとうございます。こんなところ、もう一人でほっつき歩くなよ。はい、迷っちゃって。今度からはカムロ町は一人で出歩かないようにします。そのキーホルダー、小野道夫のことまだ好きでいてくれてるんだな。もちろんですよ。道夫君と私結婚するんですから。はあ、そういえばそんなこと昔言っていたな。医者になって道夫と結婚か。もっといい相手を探した方がいいと思うぞ。なんでですか。道夫君は面白いし優しいし強いし最高の旦那さんになると思いますよ。いや、あいつはなかなか面倒なやつなんだ。頑固だし不器用だしひねくれもんだしな。あの桐生さん、ん、野暮なこと聞いちゃうかもしれませんけど、道夫君として私を助けてくれた人ってやっぱり。ここにいたのか。探したぜクソ親父。さっきの借りを返しに来たぜ。倍返しにしてやろうと思って。ダチも一緒にな。 Oh no, these boys are clueless. 安心しろ静子、下がってろ。お前は俺が守る。でももし怪我でもしたら。お前を守るためならちょっとの怪我くらい我慢できるさ。おいおい、どうした。もしかして逃げるのか。ああ、逃げも隠れもしねえよ。子供の前でダセー姿見せるキャラじゃねえんだ。手加減はしねえ。死にてえやつだけかかってこい。Anyone who wants to die, step forward! 遊んであげる。やりますか。どうした。くらいなよ。手加減はなしだ。終わらせる。おめえ、おめえ、出てけ。私の番。楽しませてやる。容赦しない。頑固な汚れも。はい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 。さっぱり。かますぜ。やろうぜ。必殺。俺の番。しのげるかな。調子出てきたぞ。悪く思うな。いただくぜ。どうしようかな。何もできてる。見せてあげる。回復。容赦しないぞ。見さらせ。やりますか。
見たかよ、この活躍。いい感じ。またいい男になっちゃった。キリュウさん、大丈夫でしたか？ああ、この程度どうってことない。静子は平気か？はい、キリュウさんが守ってくれたから、あの日みたいに。よかった、なら行くぞ。はい。今日はありがとうございました。道まで教えていただいて。気にすんな。好きでやったことだ。これ、今日のお礼です。受け取ってください。もしよかったら、つけてくださいね。これで桐生さんとお揃いだ。いいのか？お前の大事なもんなんだろ。それ私家に50個持ってますから大丈夫です。そんなにいらねえだろう。ありがとうな。こちらこそ、桐生さんには本当に感謝しかありません。私ダメですね、この年になっても桐生さんに助けられてばっかり、与えてもらうばっかりで何も与えられない。桐生さんに私ももっと何かしてあげられたらいいのに。静子、それは違うぞ。え？俺はお前に今日十分すぎるくらいたくさんのものを与えてもらった。あんなに小さくて手術に震えていた女の子が元気になって、こんなに素敵なお姉さんになって、夢を追いかけて一生懸命毎日を頑張っている。そんなお前に俺がどんだけ勇気をもらえたと思ってる。キリュウさん、お前はきっと立派な医者になれる。諦めなければきっと夢を叶えられる。だから頑張れよ。お前の手で昔のお前みたいに苦しんでいる人たちを救ってあげてくれ。俺はいつまでもお前を応援しているぜ。お前の好きな道夫君もきっとそう思っているはずだ。じゃあな、静子、元気でな。キリュウさん。ん？今までありがとう、道。こっちこそありがとう、道。ありがとう、キリュウさん。Yeah, wow. Michio-kun. That was nice. Arigato, Michi. Yeah, man. Cool. Let's continue the story. の番。狙うか。どこ見てんの？行く。
手加減はなしだ。寝てるわ。シンクマッ。どうしよっかな。成長ってな。まだまだ強くなれそうだ。いらっしゃいませ。
いただきます。いただきます。肉もいいけど海産物もいいよな。本来はイカがうまいんだ。確かに食感がいいな。こりゃうまいや。そんなみんな大好きイカですが、実は宇宙から来た説があるんだよ。え、宇宙人？どういうこと？あれだろ、昔の映画やアニメに出てきた火星人に似てるからとかだろ。いやいや、ちゃんと学者が研究して出した一つの仮説さ。体の大きさに対して脳が大きかったり、神経細胞がたくさんあって、その大半が足にあるんだって。だからそれぞれの足が独立した制御コンピューターになってて、同時にバラバラの作業ができるらしい。それなら俺だって右手と左手をバラバラに動かせるぜ。張り合うな張り合うな。地球にいる生物とは違う構造が多いから、昔宇宙からやってきたとか、隕石の氷に入ってたウイルスのせいで進化したとか言われてるよ。へえ、そう言われると確かに違う世界の生き物に見えてきたわ。お前は本当にそういう話が好きだな。どこから仕入れてくるんだ？さっきそこのコンビニで立ち読みした雑誌に書いてた。面白いでしょ？それ聞いたらやっぱり同じ世界の生き物に見えてきた。案外単純だな、さっちゃん。まあ、信じるも信じないもあなた次第ってやつだね。俺はうまけりゃ宇宙さんだろうが地球さんだろうが構わないけどな。多様化の時代ってやつっすね。これもそういうことなの？ああ。That was a good conversation, holy. Yeah, aliens, huh? I mean, yeah. It is to be believed that human evolution in some theory was affected by radioactive stuff, and that's the reason why we're so different from other animals. But who knows, am I right? Aww. Anyways, good conversation, man. Very fun. ごちそうさま。ありがとう。取るぞ。笑ってくれ。Wait, what? For shine? Oh no! 真相回転するのか。入れ替わりの激しい街だからな。For shine? 俺が昔店の手伝いをした蒼天堀の店と同じ名前だな。
確かライバル店の圧力で潰されそうになっていたところを俺が黒服になってサポートしたんだ。大変だったがなかなかいい経験だったな。ユキ、小ユキ、ヨウタさん、あれ以来会っていないが皆元気だろうか。しかし同じ店名とはもしかして系列店なのかい？うちの店に何かご用ですか？ん？まずい。あれ？どこかでお会いしたような。人違いでしょう。それでは。ん？ん？Oh, no. なんでしょうか。キリュウさんじゃないですか。いつの間にか消えちゃったから、どこかで野垂れ死なれたのかと思ってましたよ。I can't believe the Daidoji faction had to kill her the day after this. お久しぶりです。For knowing Kiryu. ああ、まあなんとか。お前こそ元気だったか、小雪。ここってもしかしてあのフォーシャインか？そうなんですよ。あの大阪ナンバーワンキャバクラフォーシャインが満を持して関東上陸。もうすぐオープン初日なんですよ。ほう、すごいじゃないか。で、どうなんだ、順調なのか？それがなかなかそうもいかなくて。よーよー、関西から来たよそ者さん、まだ帰ってなかったの？困るんだよね。よそ者が簡単に店出せると思われちゃうとさ。カムロ町にはカムロ町の流儀と品格ってのがあるのよ。関西弁のおばさんたちが簡単に足踏み入れていい場所じゃねえの。前から言ってんだろ、小雪さんよ。また来た。誰だこいつは。ライバル店の人です。うちらがカムロ町で商売始めるのが気に食わないらしくて、しょっちゅう邪魔したり脅したりしてくるんです。おかげで風評被害も広がるし、怖がって女の子も何人か辞めちゃったりして超迷惑してるんです。俺たちも穏便に済ませたいんだけどよ、無理やりオープンしようってんならこっちも無理やりやらねえとダメかもな。あっかんべーだ。あんたらなんかの差し続けるくらいなら死んだ方がマシよ。なめやがって。なら俺がカムロ町の竜に叩き込んでやるよ。どう叩き込んで。なんだてめえは。俺はここで雇われていたもんだ。カムロ町にてめえが語れるような流儀はね。そしててめえみてえな輩に品格を語られる筋合いもね。言うねえよさ。いいよ、まずはあんたからやってやるよ。眠らない町カムロ町の怖さ、おのぼりさんどもに教えてやるぜ。 Oh no, he has no ideaKiryu, don't kill him, man. He's new. 目立っちゃおうかな。舐めるな。どこに行くの？ここは任せて。さて、調子出てきたぞ。やるのか。悪く思うな。いただくぜ。その程度でかどってんの？手加減はなしだ。こいつは重いぜ。いただくぜ。容赦しないぞ。ダジョできてる。さっさと来い。かかってこいよ。さえてきてる。
調子いいかも。目立っちゃおうかな。調子出てきたぞ。悪く思うな。悪くねえ、明日かますぜ。ここは任せて。覚悟できてる。俺の番。手加減はなしだ。逃がしゃしねえ。こいつは重いぞ。ハッピーバースデー。容赦しないぞ。必殺。容赦しない。それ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 。太陽マン。えい。いざ勝負は俺の活躍。悪くない気分だぜ。なんだこいつ、めちゃくちゃ強え。さっさと消えろ。この店に手出したら俺が承知しねえぞ。すみませんでした。すみません、また助けてもらっちゃいましたね。桐生さんには助けてもらってばかり。そんなことはないさ。邪魔が入りましたけど、せっかくなので中でお茶でも飲んでいってください。さ、どうぞどうぞ。なかなか広くて。 The statue really? Come on, man. They kept it all these years, man. I mean, they cost a pretty penny, but oh. 俺が抜けた後、フォーシャインはどうなったんだ？キリュウさんがフォーシャインを蒼天堀ナンバーワンのお店にしてくれた後も、私とユキさん、ヨーダさんたちで一丸となってナンバーワンの座を守り続けました。15年くらいの間、関西の一番であり続けたんですよ。すごくないですか？ああ、それはすごいな。てっぺんってのは取るよりも維持し続けることの方が難しいからな。だが、どうして今のタイミングで関東に進出することになったんだ？もともと関西以外にも店を出そうという話は何度かあったんですが、ユキさんもヨーダさんも欲がない方ですし、クオリティを落としたくないという理由でやってこなかったんです。でもヨーダさんとユキさんが経営から引退されることになり、私が代わりに店を任されることになったので、せっかく代替わりするなら何か新しいことに挑戦したいなって思いまして。なるほど。新オーナーの小雪は関東進出がしてみたかったというわけか。関東じゃなくてもいいんですけどね。単純に私はフォーシャインというお店が大好きなので、関西以外の人にももっと知ってほしい、味わってほしいという思いが強いんです。蒼天堀の店は他のメンバーが盤石で、私がいなくても全然回せますし、だったら私は店を預かる人間にしかできない戦いをしたいなと思って。いいじゃねえか。店のことを大事にする小雪らしい選択だと思うぜ。ありがとうございます。でもやっぱり難しいですね、経営って。キャストとして接客だけしていた頃とは大違い。考えなきゃいけないことも山ほどあるし、さっきみたいな面倒なことにも巻き込まれたりしますし、こんなことをユキさんやヨーダさんは長年やってきていたんだと思うと、改めてすごい人だなぁと今になって痛感しますよ。私の知らないところで
いろんな人たちが私たちを守ってくれていたんだなって。それが分かっているならきっとうまくいくさ。すまないな。忙しいのに邪魔してしまって。いえ、全然。というか、むしろずっといてほしいくらいですよ。桐生さんが黒服をやってくだされば百人力ですから。おいおい、また働かせる気かよ。勘弁してくれ。冗談ですよ。でも人手が厳しいのは本当なんですよね。さっきの奴らの脅しや圧力のせいで女の子も結構減っちゃいましたし、スタッフも引き抜かれちゃったりして、結構自利品なんですよね。時代は変われど、その辺は変わらねえんだな。蒼天堀の店の連中にヘルプは頼めねえのか。できなくはないですけど、あっちはあっちで人気店ですからね。初日はもうすぐですから、スケジュール調整とかも難しいし無理かなと思っています。ならユキに頼むのはどうだ。元伝説のキャバ嬢だろう。いや、それができたら最高なんですけどね。今ユキはどうしてるんだ。ユキさんはご自身の夢を叶えるべく新たな挑戦をされています。新たな挑戦。はい、キャバで貯めたお金で飲食店を始められたんです。そっちが盛況で忙しい忙しいって言ってました。だから私たちの事情でそんな忙しいユキさんの新たな挑戦を邪魔しちゃいけないなって。軌道に乗ってたとしたら悪いですし、足引っ張りたくないですから。それにいつまでもユキさん頼みじゃいけないですしね。私が頑張らないと。どうした。いや、最近ちょっと働きすぎてるせいですかね。ちょっと胃腸の調子がよろしくなくて。あまり無理すんなよ。しかしユキの新しい挑戦か、気になるな。どんな店なんだ。あまり詳しくは教えてくれないんですが、横浜のスナックがいっぱい入ってるビルの一角に開いたみたいな話は聞きました。横浜偉人町か。おそらくスナックが入ってるビルっていうくらいですし、元伝説のキャバ嬢ですから、スナックかなんか始めた感じですかね。行きたいな。でもなんかせっかく新しい挑戦をしてるんだから邪魔しちゃ悪いと思って、気を使っちゃって顔も出せてないんですよね。偉人町なら俺が今寝泊まりしている町だ。おお、ならぜひ顔出してみてくださいよ。桐生さんが来たらきっとユキさん喜びますよ。絶対絶対行ってくださいね。え、おう、やった。行ったら様子を教えてくださいね。もしうちの心配をしていたらお気になさらず、忙しいご自身のお店の方に集中してくださいねと伝えてください。わかった、伝えよう。ありがとうございます。よかったらオープン初日には桐生さんも遊びに来てくださいね。時間が合えばな。大変だと思うがあまり無理するなよ。お前は頑張りすぎる嫌いがあるからな。肝に銘じます。会えて本当に嬉しかったです。俺も成長した小雪に会えてよかった。じゃあまたな。はい。Okay, well, that was a cool little conversation. Well, let's try to move on with the story. Yeah. Let's go. Bye.
調子いいぜ。はい、ポーズ。いい感じ。開けてみるか。開いた。すみません。はい、わかりました。すぐ準備するよ。集合しないで。どちらまで行く？それでは。出発いたします。Yeah, we'll do the rest of Kamurocho in a later session. We'll just clear all the memoirs and stuff. And yeah.You'll see it later, but today I wanna continue the story and go back to Ichiban. Yeah, man, let's go.気分を変えるか。どうだ？何を選べばいいんだ？どれにしようかなっと。
気に入ったぜ。俺に似合うのどれだ。何だって着こなしちゃうわよ。気に入ったわ。第一印象が大事ね。どれを着ようかな。イメージ通りだね。俺に似合うのは私の好みとしては、おあつらえ向きだな。いろいろ試してみよう。Let's go for the story. Let's do this. Isn't this the meeting with freaking Daigo Megalul and everyone else? Wait, this is gonna be huge! I just remembered! What? Go! Let's go! Yo! Yo! Shinobi Kai!
遊んであげるよ。手加減はなしだ。なに格が上がったね。調子いいぜ。ああ、何時間走ってんのよ。別に横浜に残っててもよかったんだぞ。いや、まさかこんな遠出になるとは思わなくてさ。確かに。でも桐生さんを一人にするのは心配だからね。ほっとけないよ。ああだな。こりゃ降るわ。すみません、どのタクシーにも断られてしまって。そりゃそうやって、いくら長距離っつってもあんな偏僻なとこじゃ帰りに客なんざ拾えんもんやって。ほやけど珍しいの、あの村行きてえなんてやつ初めてかもしらん。なんや兄さんたちテレビかなんかけ。いえ、古い知り合いが住んでいまして、彼らに会いに。 Okay, we're heading really north, huh? Oh man, must be cozy though, just driving, you know. Oi, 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 let's see itする国土を一斉解散する第二次大解散。今でこそ海老名の方便になり下がってますが、本来は親父の悲願でした。俺はその意志を継ぐために恥を忍んで無所を出た。ですが海老名は俺の予想を超えて清流会を掌握しています。今の俺は四六時中監視下に置かれ、こんな状況を作らないと一人になることもままならない。本当の大解散を成し遂げるには援軍が必要なんです。援軍？ええ、本来なら桐生さん、あなたにぜひお願いしたい。ですがそちらの事情は理解しています。今すぐ再び表舞台に立てとは俺の口からは言えません。その代わりというのは失礼ですが、一つ桐生さんにお願いしたいことがあります。なんだ？堂島大吾、真島五郎、そして西島大河、彼ら極道の伝説的存在に第二次大解散の力添いを願いたい。大吾たちの？ええ、荒川の意志を成し遂げるためには彼らの意向が必要だと俺は考えています。東上会と近江の大解散後、彼らは大阪で警備会社を起こしました。行き場を失った元坊の受け皿として。ですが1年も経った頃会社が倒産したんです。それ以来大吾さんたちは消息不明になっています。あいにくだが俺は奴らがどこにいるか。連絡先は知らなくても居所の検討はついてるんじゃないですか。桐生さんが彼らを放っておけるとは思いません。彼らを再び表舞台に上げられるのはあなたしかいない。どうかお願いできないでしょうか。
奴らが姿を消したことは知っている。だがその理由は本当に知らねえ。だからまずはそっからだ。すまないな。明日から数日町を離れる。知り合いな。ほんの人も余計物好きやの。言っちゃなんやけど、人が住むとこじゃねえよ、あっこは。きっと事情があるんだと思います。事情の、まああと 2,3 時間もすりゃ着くけ。お、降ってきすんだ。寒なるぞ、兄さん。積もる話もあるでしょうから、俺たちはここで。すまない。ただなるはやで頼む。さすがにこの寒さは応える。ああ、How is this gonna go, huh? Let's see the boys!トンチや。入るときはノックぐらいするのが礼儀やで。やあ。わあ。Oh man。なんや、老けたの、キリュウちゃん。わあ。ご無沙汰してます、真島の兄さん。ダイゴメガルール、キリュウさん、エンサイジマ、お互いいろいろあったみたいやな。ホールビーツマン、マジマ looks kinda cool like this。 まあ座れや。酒の一杯くらいはご馳走してるわ。I mean, as long as you have Sayajima, you'll be fine, right? Hell yeah. 大解散の宣言式以来やな。もう4年になるか。あんたらは蒼天堀で警備会社を立ち上げたんだったな。ああ。それが今やこの有様や。それよりも桐生さん、お体大丈夫なんですか？ずいぶんやつれたように見えますが。あまり良くない。ガンだ。余命半年らしい。そんな。堂島の竜も病気には勝てんか。かもな。なら後悔せんように掘れ。たーんと飲んどき。あの世じゃ酒は飲めへんやろ。真島さん、病身の人にそんな。いいんだ大吾、兄さんの言う通りだ。死んじまったらそれまでだ。だから生きてるうちにやれることをやっておきたい。ほなら無駄話しとる場合やないな。ああ、聞かせてもらえるか。これまでに何があったんだ。
こっちの話なんて、それよりもこんな場所は体に障ります。すぐに町に戻りましょう。車なら俺が。大吾、お前こいつと何年付き合うとんのや。桐生ちゃんが人の言うこと素直に聞く玉か。しばらくぶりのもんで忘れてました。そう、俺はいつもこうやって振り回されてたんだった。俺たちの身に何があったかでしたね。世間に負けたんですよ、俺たちは。少し長話になります。警備会社の設立には最初からリスクがありました。何しろあれだけ大々的に東条会と近江の解散を宣言した直後の話です。元ヤクザ者が集まった会社として世間の目を引くことは分かりきっていた。それに手を打たないお前じゃないだろう。ええ、ですから立ち上げ前に万全の策を講じたつもりでした。東条会と近江で使えるコネはとことん使ってマスコミやお上に話をつけました。当然相当な金も動かしました。7万人近い組員たちを元坊五年条項で苦しめるわけにはいけませんから、手段は選んでいられませんでした。手段の善悪を俺がどうこう言うつもりはない。だがそこまでやったってのにどこでつまずいたんだ。開業直後は順調でした。徐々にではありましたが大口の新規顧客も獲得していけた。まあ警備員としてこれほど頼もしい連中もある意味いないでしょうから、組員たちの社会復帰の受け皿として明るい見通しが立てられそうでした。ですが1年も経った時問題が起きました。社員が問題でも起こしたのか。いえ、ネットの告発です。ある動画チャンネルが我々の会社を取り上げたんです。 Oh no, the VTubers! No! 社員が元極道であることや開業に際して裏で行った役所やマスコミとのやり取りを暴露されたんです。まさかそのチャンネルってのはタタラチャンネルっちゅうやつや。春日もやられとったな。裏工作だけやのうて現場で起きたちょっとした不祥事も奴は見逃さんかった。それを割ったけを大げさに報じて Man, H you really had it against Yakuza, huh? 俺らの悪評を煽り立てたけど、oh, yeah, yeah, man. 奴が暴露したこと自体は全部本当っちゅうとこが困りもんや。俺たちは真っ当な反論を用意できませんでした。当然顧客は次々と離れていきました。役人どもも我関せず決め込みよって白状なもんやで。それ以来俺たちの行動に世間が目を光らせるようになりました。思うように動けないことで会社の資金繰りは悪化していったんです。そうなると社員たちの間に広まるのはヤクザ復帰を望む声です。なんせ会長やった大吾に俺らもいる。その気になれば年下のもんが思うのも無理のない話。社員の間には俺たちが東条会の復活を水面下で進めているなんてデマまで広がり始めました。そんなわけで内部もガタガタ、倒産するまで本当にあっという間でした。
タタラチャンネルのおかげで世間の目を引いてもうて、内部からはヤクザ復活の夢を抱かれる。どうも俺らは連中が真っ当な人生を歩み始めるにはいたらあかん存在らしい。それでお前らはこんなところに。大解散を本当の意味で成就させるためにはこうするのが一番いい。それが俺たちの結論です。事の経緯は分かった。青龍会の鋭備なを知っているか。お前たちから大解散の後を継いだ男だ。表向きはな。ええ、知ってます。会ったことはありませんが、2年ほど前彼が俺たちを探しているという情報が入ったんです。2年前、青龍会の高部が無償に行った頃か。ええ、海老には高部から第二次大解散を引き継いだものの、全国の極道をまとめ上げられるほどのネームバリューはありません。そこで我々を担ぎ出して広告塔にしたかったのでしょう。だがもうお前たちは表舞台に立つ気がなかった。それもあります。ですがもっと気になることがあったんです。海老名の素性を調べたら奇妙な因縁が浮かび上がったんや。海老名は母子家庭の育ちですが、中学の頃に母親は亡くしています。その後養子として引き取られた先で今の海老名姓になるのですが、それ以前の名字は氷川というんです。氷川、doesn't ring a bell。 海老名の母親の名は氷川百合子。 Who's 氷川？氷川興産の組長の娘です。 I have no idea。 氷川興産、oh. 荒川真澄がいた、oh. あの氷川か。The one that he killed! Oh! That's why they saw that cutscene! Oh! I remember! Whoa! 確か、氷川組長から押し付けられた縁談だったな。はい。しかし荒川さんには心に決めた人、赤根さんがいた。ですが、荒川さんは組長の意向に正面から逆らうわけにもいかず、百合子さんとも関係を持っていた。ここで疑問が浮かび上がります。海老名の父親は誰か。まさか。あくまで可能性の話ですが、海老名の父親は荒川真澄かもしれません。海老名は春日と同じ年齢です。出生の時期も合う。春日と海老名が腹違いの兄弟だってのか。A nutter platter。 まさに奇妙な I mean, okay, a little far fetched, but sure。 だがもしそうだとして、あの荒川が我が子を見捨てるとは思えねえ。海老名の出生時期から見て、荒川さんは百合子さんの解任を知らなかったのでしょう。そして氷川興産の壊滅後、百合子は人知れず出産した。百合子から見れば荒川は父を殺した上に自分と息子を見捨てた男ということになります。その怒り恨みは想像するにあまりあります。その怒りが百合子から海老名に受け継がれたとすれば、海老名は荒川真澄を強く憎んでいた。ええ、そんな海老名が荒川さんの意思である第二次大解散を引き継ぐとは考えられませんでした。それでお前らは沈黙を守り、
代わりに沢城に白羽の矢が立ったというわけか。おそらくそういうことかと。話はこんなとこや。けどわざわざ昔話を聞きに来たんとちゃうやろ。ああ、お前たちに頼みたいことがあってきた。沢城に力を貸してやってほしい。あいつは荒川の意志を継いで第二次大解散を全うしようとしている。海老名の監視を受けながら清流会でたった一人でな。お前たちが出張ってくれれば沢城も海老名に真っ向から立ち向かえる。お前たちにとっても第二次大解散はやり残した仕事のはずだ。 OK, let's see it. 申し訳ありませんが、それは受けられません。たく、人の言うこと聞かんのはええけど、話くらい聞け。桐生、言うたやろ。俺らはもう表舞台に出たらあかんのや。確かに俺らには人を引きつけて動かす力があるらしい。沢城の側についたとあれば全国のヤクザの注目は集まるやろ。カリスマっちゅうやつや。自分で言うアホもおらんけど、事実やから仕方ない。けどな、それはどこまで行ってもヤクザのカリスマなんや。俺らが連中に見させてまう夢はあくまで極道の復活なんや。あの強かったヤクザ、羽振りの良かったヤクザ。けどそれはもう見せたらあかん夢や。俺たちが連中の社会復帰の旗印になるなんぞ、もう誰も信じひんわ。Oh, yeah, man. Weak words from Majima. Holy. ありますから。海老名の経歴にうさんくさいところがあることを知った時点で、You're just gonna whip these boys up. Let's do it. 海老名が第二次大解散を何らかの形で利用しようとしているだけなら、その本当の遂行に俺たちが出張るべきなんじゃないかと。その結論がこうして逃げることだったんです。それがお前たちの責任の取り方というか。ああ、here it comes。 はい、俺たちはもう存在しないことにする。Hear you, Punch Tiger. それが一番なんです。なんなら死んでも構わなかったんです。でも死というものはその人を本当の意味で伝説に変えてしまう。桐生さん、あなたを死んだと思ってるヤクザたちがなんて言ってるか知ってますか？ほとんど神話の英雄みたいな扱いですよ。俺たちまでそうなってしまっては、いよいよヤクザへの幻想が深く根付いてしまう。桐生さんにとっての風間慎太郎を想像してもらえればわかるでしょう。沢城は海老名と差し違える覚悟をしてる。だがそれだけじゃ第二次大解散は成し遂げられない。お前たちの力がいるんだ。すみません。そうか、沢城には俺が力を貸す。お前らはそうやって縮こまってるといい。Majima ain't gonna like that. Here we go! 邪魔したな。
Sorry, boys, I'm out. Adios, weaklings. Mate ya. Oh, no. 今のはどういう意味や。言葉の通りだ。お前らを当てにしたのが間違いだったって話だ。五択並べて、てめえの責任から逃げ回ってるだけのお前らなんかをな。俺たちが、俺たちがどんな気持ちでここにいるか、あんたに分かるってのか。さっぱり分からねえな。Oh man, this scene with the snow. 分かりたくもない。このどうした。やるなら相手になるぜ。やつまらん挑発に乗るのも尺なんやけどな。ムカつくのをこらえるよりはマシや。ええー、でその挑発乗ったるわ。 Hell yeah。 一体何事。昔話に花を咲かせてるって空気じゃないみたいだね。すまないな。もう少し待っていてくれ。バカ言わんでください。仲間をほっとけるわけないでしょう。それにこれ以上待ってたら凍え死んでしまうからな。そっちが5人もおるんなら、まあええやろ。俺も混ぜてもらうで。やばいなこれ。このメンツとやり合う日が来るとはね。Yo, let's go! よそもんがわらわらと。I'm gonna sign out. Let's listen to the teams, man. Here we go. まあええ。メイドの土産や。存分に味わっていけや。Ooh. Wow. Okay. Let's go.ただじゃ済まないかもね。もう後には引けねえ。こうなりゃなるようになるだ。かますぜ。こんなもんじゃないはず。 Okay, okay. Let's listen to this team for a while. 恥かいても知らないから。そろそろ諦めたらどうだ。相手してやる。Okay, okay. Oh, yeah, yeah, man. What a scene for a fight, man. Ooh. Yeah, this is very cool. Anyways.I'm gonna sign up for now properly. We'll do this fine. Let's go, man. Yeah, just sad old boys, man, in their little shack over here freezing. No wonder Kiryu had to come all the way up here, man. Yeah, let's get these boys back to order, huh? Let's do it!見さらせ。いただきます。どうしよっかな。ほれほれ、見せてあげる。ごめんなさい。調子出てきたぞ。そろそろ諦めたらどう。Yo, let's get all the boys together! Wait! Except, well, one of them. Yo, let's do it! Here we go! こんなもんじゃないです。さあ、
デリバリー頼むぜ。こいつが王族から。 Yo, it's his fight team! フォー待ってもらおう。それじゃいけないよ。手加減はなしだ。 That was fucking awesome! What? Yo! Wow! Of course Akiyama is awesome! Hell yeah! You need money? Here you go! That's all the money you can ever want, right? Wow, that was so cool, man! Worth the money, huh? Yeah, man! Let's do this!悪く思うな。俺の番。あれやっちゃう。よし。とっておきの技。味わってもらう。行くぞ。ディア。何やと。待ちまな。よぞ。よ。I got front. That was cool. Ooh. It's on here, huh?Number. Oh man, Ella's chat is gonna love that combo. Kiryu-san. Aww. Ah, this fight is so cool. Zeibun otsukare no you ya na, Kiryu-chan. Edo. Hii tsuketan wa sochi ya.この程度で終わらせへんで。ウォームアップはこの辺にしとこうか。さあ、覚悟はええな。終わらせる。頭きたね。容赦しないぞ。Wait, Majima is actually using like partner combos. Oh, ah, this is a cool fight, man. Hissa! Itadaku. 俺もそろそろ本気でやらせてもらいますよ。ここだ。私の番。お願いキリュウさん。やるか。声張っていくよ。いつでもいいぜ。みんな。ありがとう。最高。なんとかなせ。逃がしゃしねえぜ。そろそろ諦めたら。しのげるかね。一。マジ？手加減はなしだ。ほれほれ。こいつは重いぞ。よし、かますぜ。久々に熱くなってきた。見さらせ。ほ、どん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 ど
力が本番へ。ここは任せて。逃がしゃしねえぜ。覚悟できてる。容赦しない。あよし、ほれほれ、どうした。目立っちゃおうかな。久々に熱くなってきたぜ。逃がしゃしねえぜ。くらいなよ。できたんだよ。せや。ありがとう。ありがとう。調子出てきたぞ。恥かいても知らないか。悪く思うな。行くぞ。必殺ドロー。容赦しないぞ。楽しませてやる。一緒やりますか。おう、二人でやりゃ。火力二倍だ。結構調子いいかも。見せてあげる。よいしょ。そりゃあ全力でかかるぞ。ショータイムの始まりや。なんだかますよ。しのげるかね。手加減はなしだ。わあ、passive stance actually makes attacks miss. It's true for the chef and pyro dancer. Because of their stance, some attacks actually just completely miss them. しないぞ。
必殺いただくぜ。いい加減に。結構調子いいかも。ほれほれ見せてあげる。私が癒してあげる。素直ありがとう。全力でかかる。かかってきなよ。ダウンと出ますよ。そろそろ諦めたら狙うか。手加減はなしだ。寝てるわ。スーパーに手逃げ。グハトーリートーリートーリーショータイムの始まりだ。かますで。恥かいても知らない。久々に熱くなってきたぞ。見さらせ。ド派手に行くぜ。どうしよっかな。やるのかよ。容赦しない。やりますか。ほーらほら食らいなよ。ドドもらうで。ダーリア。手加減はなしだ。オラ終わらせる。はっ、オラ、オラ、What the fuck? Where this come from? And it's the freaking... It's Yakuza 4! What? Yo, that was cool! Shoushi 出てきたぞ。こいつは重いぜ。容赦しないぞ。さっさと来い。必殺いただくぜ。私の番。もっとちゃんとして。見せてあげる。それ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 Yo, those little fight scenes are kind of fun, man. You get to hear like the characters like previous teen and you see their memories in the background. Holy. What a way to do this. Wow. One more left, huh? Majima, give me your money. Misarase! いただくぜ。混ぜてくれ。覚悟できてる。終わらせる。オレ、デリア。
Wow, what a fight, huh? Yeah, let's see what happens after this, huh? But that was really cool, man. I mean, I love the fight in the first game where Majima and Sajima just come out of nowhere and that fight goes hard, but... Yeah, man, this was all about bringing the boys back in, you know? Man, that was a lot of job XP, holy. And yeah, Zhao is still catching up on that level, huh? Oh, no. Oy, oy, oy. Wow. I hope we get another one of these fights against Kasuga. That would be great, because... Ah, oh, man, fighting against big names like this, it's always fun, man. Yeah, I mean, this fight wasn't so hype as the previous one in the first game, but... Oh, man. There were some really nice elements to this. And I'm, of course, just freakishly overleveled, because I fought every single optional boss in the Yokohama region before this, so... Holy... Yeah, I'm still tired and a little bit feeling under, but I wanna continue this story, man. Let's go, let's see what happens next. We gotta see those other summons as well, man. Akiyama was so cool! Oh, holy. Ah, yeah, yeah. Well, anyways, let's do this. Mada tsuyoku nareru da na. Waruku nai kibun da ze. 大人の渋みが出てきたぜ。人生これ成長ってな。見とれないでよね。またいい男になっちゃった。格が上がったね。素直に喜んでおくか。まだまだ強くなれそうだ。何を怖がってる。他人の人生を狂わせることか。それともまた失敗することか。どっちにしたってやってみなきゃ分かんねえだろうか。綺麗事ですよ。それはやってみてダメだったらどうするってんですか。そん時はそん時に考えりゃいい。生きてりゃやり直しも償いもきっとできる。相変わらずアマちゃんやな。そんな風にしか生きられなかったからな。だがそれも最後だ。邪魔したな。これで会うのも最後だろう。待ってください。桐生さんに時間が残されていないことは分かりました。でもだからってわざわざあんたが死にに行くことはないだろう。逆だ、大吾。俺は少しホッとしてる。やっと死ねるんだってな。何言ってんだあんた。お前らの言う通り、俺も散々他人の人生を狂わせてきた。ただでさえヤクザだ。世間に顔向けできる生き方なんてしちゃいねえ。な
俺ばかり生き残ってきた。だからヤクザの後始末は俺がやる。全部背負って死んでやるさ。アホ抜かすな、キリュウ。そんな理由で。ほとぼりが冷めたら、お前たちは春日の力になってやってくれ。ヤクザモンのこれからはきっとあいつが背負っていく。行くな、行ったらあかん、キリちゃん。ここに来たのも本当は最後にお前らと喧嘩してみたかっただけなのかもしれねえな。ちょ、キリュウさん。Oh man. Ah. The boys will come around, right? No, it's going to leave off like this. But they won't just come to help like Kasuga. They'll come help Kiryu, right? Dōjima Daigo ni Saejima Taiga, sore ni Majima Gorok. Ano hito tachi ga tei kashite kuretara, daibu hanashi wa raku ni natta n da kedo. Sore wa sou da kedo. Demo, ano hito tachi wa.あの人たちなりの考えがあった。これ以上無理強いはできないって。まあね、それに彼らもタタラチャンネルにはめられてたとはね。そうだな。おい、あいつキリュウじゃねえのか。ほら見ろ、間違いねえって。本当だ。どうなってる。あー、やや、めん。No, the traffic part! この調査を忘れたら、俺たちはまたヤクザの食い物にされるぞ。前科者になったって構わねえ。一生動けねえ体にしてやれ。 What the fuck? 今こいつらを相手にしてる余裕はねえ。適当にかわして。 Do these people know you need to ask for permission? 待てやこら。Oh, yeah, man. People don't know. You need to ask for permission before you take photos of, like, you know, people on the street. You can't just be snapping pictures. What are you doing, dude? That's illegal. I'll sue you. Fuck you, man. Woo. Yeah, we're gonna continue to the next story. Definitely. Mm-hmm. Let's go. Let's go.I'm still super tired, so I'll remain in no commentary mode. I mean, well, chill commentary mode, more like. And yeah, let's go! Woo! どちらまで？それでは。Wait, Airi! Airi! Yuria! Airi! Yuria! You know, from Feast of the North Star. It's, what's his name? Rei's sister, yeah? Airi! Yuria! Oh, no.
skill. Latest video game strats. What? Huh? よろしくね。今日は飲みっけ。もっと聞かせてよ。こりゃいい。話を今聞いてないですよ。面白い。面白い。ん？どうした？今日は特別ね。その話いい。聞かせてよ。いやいね。また来てね。ありがとうございました。Okay, okay. Man, this costs a lot of money. Do people actually do this in real life? Yes, yes they do, at least in Japan. But, you know. I mean, hey man, you go out for a night of drinking and you chat with some pretty ladies? I mean, why not? Sounds like fun to me, man. If you have the money, of course. Oh no. Yeah man, nothing weird about it, right? Back to the boys already, huh? Are they ready to leave? Let's see it. Oh, never. Oh, wait, what the hell? Is this another freaking filmer out of nowhere? How? Who's filming this? Konnichiwa, minasan. Konnichiwa. I mean, get out of here, Tatara. ガツンと告発していきます。本日のお題はズバリ。はい、これ。皆さんこの顔に見覚えありますよね。そう、先日ハワイで撮影された桐生一馬です。ですが、今回の動画が撮影されたのは日本の某県。つまり、桐生一馬は帰国していたんです。その目的はというと、彼らです。Is the photographer of these things going to be like freaking mirror face from the first game? Who the hell is photographing all of this? そしてこっちは同じ登場会で幹部だった真島五郎と冴島大河。いずれも伝説の極道と呼ばれた大物たちです。子さんの視聴者の中には見覚えがある人もいるんじゃないでしょうか。そう。かつて当チャンネルで報じた蒼天堀の警備会社、あの運営メンバーなんですよ。元極道らによる悪質な警備会社だったんですが、
当チャンネルで取り上げたことをきっかけに解散。その後消息不明となっていた運営役員らはこんな場所に潜んでいたんです。では何のために桐生一馬は彼らの潜伏先を訪ねたのでしょうか。本日は決死の覚悟でこのビデオを撮影した投稿者をお招きしています。 Oh, good! Finally! Was it the freaking truck driver? どうも、Bruh, come on, man! 早速ですが、What? 投稿者さんはどういう経緯で今回のビデオを撮られたんですか。自分 I mean, I guess all the videos come from like different people, but come on, man! 昨日、ヒッチハイクの男を乗せつんたんやって、ほん時はそれが桐生一馬とは知らんかったんやけど、俺人を見る目だけはあるんやわ。この男はどうも怪しいな。I even called your team Koji, man. Your job. Come on, bro. I thought we had a, you know, bond. 今回のビデオを撮影したと、桐生一馬と登場会の元幹部らはこの小屋で一体何を話してたのでしょうか。俺が聞こえた話じゃ、あいつら薬剤の復帰とか登場会の復活とか喋ってての。薬剤の復帰、聞きましたか皆さん。つまり桐生一馬と元幹部らは登場会を復活させようとしてるってことですよね。水面下でヤクザ復活が動いてるって、これって超ヤバくないですか。この動画はいつ上がったんだ。今朝早くに、すぐにトレンド1位に上がってテレビでも報じ始めてます。千歳の声ではないよな。ええ、春日からの連絡によると、ちーちゃんは完全にエイジと手を切ったって話です。だから即席の代役でしょう。そのことに気づいてる熱心なファンもいるけど、それはごく一部。ああ、It's always very easy to edit that kind of stuff, huh? で膨れ上がってる状態だ。与えられたものが本物かどうかなんて、大概の人にとっちゃ関係ねえ。ドワイトのやつが前にそんなことを言ってたな。地味な真実より派手な嘘に人は飛びつくか。それよりも今考えなきゃいけないことは、第二次大解散をどうやって海老名の手から取り戻すかだ。大吾たちの手を借りるのは難しいだろう。あ、ちょっと待ってください。その動画まだ続きがあるんですよ。そこで気になることが告げられてて。いや、今日の告発はかなりショッキングでしたね。この件に関しては続報が入り次第お伝えしたいと思います。で、次回の動画に関してなんですが、なんと今夜ライブ配信を行います。前にゲストで来てくれた清流会の海老名さんと沢城さん、覚えてますか。彼らが今夜うちのチャンネルで重大な発表を行いたいとオファーが来たんです。東京にある清流会支部にお邪魔して生配信しますので、お見逃しなく。海老名と沢城か。それも今夜か。そんなに時間はないね。生配信ってことはそこにあの二人がいるってことだよ。 Yo, are we gonna crash the stream? 配信する以上エイジもいるはずだよな。東京の清流会支部、元登場会本部か。行かねえ手はねえな。Ooh, okay, well, let's go to the Tocho clan. Let's night this dream, baby! Oh, yeah, yeah. Yeah, let's, yeah, let's go, let's go. Before my voice dies completely. Yeah, we'll see what happens there. I'll probably end after that. And, that's the plan. Let's go. Woo! どちらまで。それでは出発いたします。
野獣までごった返してるかと思ったのによ。まあ言うてヤクザだからね。画面越しならともかく事務所前に堂々と出張ろうとはそうそう思わないんじゃない？確かにな。その辺俺たちは感覚がずれてるかもな。そろそろ放送の始まる時間だな。誰からだ？部下からだ。なんだこんな時に。私だ。どうした？うん？そうか。あ、わかった。服役中の青龍会会長高部が何者かに刺された。なんですって？高部。 Yo what? Oh man。 意識不明の重体だ。このタイミングはできすぎだね。 Yeah, the guy who attacked Liuman after Liuman killed two of third guys on the street in the first game。 いよいよ青龍会は奴のやりたい放題だ。この配信で何かとんでもないことを言い出すつもりです。放送が始まった。こんにちは皆さん、タタラチャンネルへようこそ。今日はなんと2回目の配信。しかもチャンネル史上でもちょっと類を見ないんじゃないかという歴史的な瞬間をお届けすることになるかもしれません。告知の通り、今日本有数の極道組織青龍会さんの東京支部にお邪魔しております。そして組織のトップであるお二方、海老名正隆氏と沢城上司のお二人から重大な発表があるとのことです。おい、すげえ注目っぷりだな。練習何言い出すつもりだ？では準備できたようなので登場していただきましょう。よろしくお願いします。本日はお時間をいただきありがとうございます。青龍会の海老名と申します。同じく青龍会の沢城です。こちらのチャンネルにご協力いただき、本日このような場を設けましたのは他でもありません。東城会が水面下で復興を計画しているとの報道を受けて不安を感じておられる方々も多いことでしょう。そんな今、横浜青龍会の立場をはっきりとさせていただきたいからです。青龍会は彼ら東城会の復活に断固として反対します。それは同じ極道として商売敵が増えることへの懸念ですか？いえ、違います。確かに現時点で青龍会は極道組織です。それにここ最近は組員を増やしております。しかしそれらは全て解散のための布石です。解散？もう4年になりますが、日本の2大極道組織である東城会と近江連合が同時に解散宣言を行ったことは皆さんの記憶にも新しいでしょう。しかしその結果、元極道が社会にあふれ治安は悪化、挙句の果てに元東城会幹部は組の再結成を企てる始末です。はっきり申し上げて、あの同時解散は失敗でした。極道に携わる者として歴史的汚点と言うべきだと考えます。大解散を主導した堂島大吾、渡瀬勝、そして荒川真澄、この3名は日本を混乱に陥れ、元極道者たちの人生をいたずらに狂わせた戦犯であると私は断じます。海老名に話し合わせなきゃいけないんだろうけど、どういう心境で言ってんのかね。荒川さんの意思を命がけで継ごうとしているのにさ。案外本心かもしれねえ。え？当時沢城は大解散のことを知らされていなかった。蚊帳の外だったんだ。自分に相談してくれりゃもっとうまくやれたって気持ちはどこかにあるのかな。歪んじゃいるが、
こいつの荒川への忠義はかすかに負けちゃいねえよ。めんどくせえやつだな、こいつも。そこで私とこの沢城は現存する極道組織の中では最大規模である横浜青龍会の責務を全うすべく真の極道解体を実現する計画を進めてきました。それはどういう内容なのでしょうか。現在の日本では元坊五年上皇が足かせとなり、極道から足を洗った先に待っているのは事実上社会からの村八分、要は見殺しです。前回の解散はそのことをまるで考えていませんでした。そこで私は解散後の組員を一人残らず社会復帰させるための支援プログラムを構築しました。それこそが第二次大解散、真の意味での極道の解体です。このプロジェクトは日本政府にもご協力いただけるよう現在折衝を進めております。政府ですか。それはまた壮大な話ですが、なぜ政府が関わってくるかをご説明しましょう。それはこのプロジェクトが日本の抱えるもう一つの課題も同時に解決するからです。その課題とは核廃棄物の処理問題です。原子力発電所からは日々大量の核廃棄物が排出されていますが、日本には処理場がありません。ひたすら廃棄物を溜め込んでいるのが現状です。しかし我々はこれらの廃棄物を引き受けて処理してくれる場所を見つけました。それがハワイの宗教団体。Oh man, now everyone's going to be on with this. 長年事前事業や環境問題に取り組んできたパレカナは核廃棄物にも対応できる処理場を独自に所有しています。辛抱強い交渉の末、パレカナは日本の低濃度廃棄物の処理を引き受けてくれることになりました。そして解散後の青龍会組員を処理場の職員として雇用していただくことも確約済みです。核廃棄物の処理に加えて元坊の社会復帰問題まで解決ですか。いやー、確かにこれは重大発表ですね。ええ、ただ本日このような場を設けていただいたのは何よりも我々青龍会の誠意をお伝えするためです。ただいま申し上げた計画が机上の空論でないことを示すためには、まず皆様方の前で最初のアクションを起こすべきだと考えました。最初のアクションとは？他でもありません。本日ただいまをもって横浜青龍会は解散いたします。え？解散準備を進めているというお話でしたが、今やっちゃうんですか？はい。そして我々は明日から新たな組織NPO 法人として生まれ変わります。組織の名はブリーチジャパンです。 Yo, what? They're bringing it back! ブリーチジャパン、何言ってんだよこいつ。 Wow! 亡霊が蘇ったってことなのかな。というわけでした。プロジェクトが実現したら日本にとっても大きな転換点になるんじゃないでしょうか。では本日の配信は以上で、続報をお楽しみに。何あいつ、綺麗事並べて。まだ中にいるはずだ、出てくるのは。ここから出てくるとは限らない。 Well, let's burst in. こっちから受けよう。 Ah, we forgot to stream tonight. Oh well. やっぱそうなるよな。よっしゃ、行こうぜ。 Let's do it. Here we go. なん
これは東条会復活を企てている桐生さんじゃないですか。自分たちの大解散が失敗したからって俺らを邪魔しないでくださいよ。海老名と沢城に用がある。道を開けろ。いまだに自分の置かれた状況が分かってないようだな。それともてめえの無様を世間にさらしてえのか。でかい口は目の前で叩け。電話で短歌だ。無様なのはお前の方だ。わあ。おい、やれ。Okay, new song. Let's go. 調子出てきたぞ。かかってきなよ。やるのか。どれ。気合い。無茶しねえ。悪く思うな。こんなのはどうだ。容赦しないぞ。相手してやる。覚悟できてる。必殺。ここまでに行くぜ。どうしよっかな。やりますか。さっさと来い。手加減はなしだ。かますぜ。どこ見てんの。ほら来い。見さらせ。いただくぜ。Oh, there's a big boy waiting for us in the background. 調子出てきたぞ。Here we go, we're calling up the boys. Let's see it. Tenons.君の人に He's so pretty, holy. He's so cool. お近づきの印、綺麗な顔ですね。おい、俺を見ろ。今夜は絶対一緒です。What is this? Oh no! Yay! Oh no! Oh no! Don't do it! Don't do it! またのご来店をお待ちしています。 Wow, pop class. やるのかよ。
調子出てきたぜ。こいつは重いぜ。おいしいなね。おい、目が見えねえ。ここは任せて。おい、おら、どうした。見せてあげる。かますぜ。ラジオできてる。必殺いただき、目立っちゃおうかな。逃がしゃしねえぜ。しのげるかな。何も見えねえぞ。あっちち手加減はなしだ。やるのかよ。楽しませてよね。悪く思うな。くらえ。こら、容赦しないぞ。かかってきなよ。見さらせ。お派手に行くぜ。どかっ。結構調子いいかも。えっ、なんとかますよ。恥かいを知らないから。やるのか。さあ、はい。すまない、調子出てきたぞ。終わらせる。バカ。相手にならねえな。まだ強くなれるだな。悪くない気分だぜ。大人の渋みが出てきたぜ。いい感じ。見とれないでよね。またいい男になっちゃった。格が上がったね。素直に喜んでおくか。Well, well, well. あかね。これ正面から入るのは無理そうだね。こっちだ。裏から回り込むぞ。こっから先は一本道だ。逃げ場もね。腹くくれよお前ら。上等。蹴散らしてやりましょう。集まれ。笑ってくれ。取るぞ。まだいけるぜ。なんか文句あんのか。殺すぞ。やってやろうぜ。手加減はなしだ。どうだ。さて、こいつは重いぞ。あっち。かますぜ。かかってきなよ。楽しませてやる。必殺。見せてあげる。
どうした？やりますか。サポートする。シャ！調子出てきたぜ。容赦しないぞ。何ができてる？見さらせ！いただくぜ。どうしよっかな。容赦しない。どうしたんだね。見たか。勝負は俺の活躍。すぐに楽にしてやるぜ。人気的だよ。手加減はなしだ。こっち見ろよ。いけるわ。うん。出てけ。もっと楽しませてくれよ。おい。おい。容赦しない。協力スチーム。俺の番。あれやっちゃう。おう。とっておきの技。味わってもらう。悪く思うなよ。かますぜ。必殺。いただくぜ。気に入らない。私の番。逃がしゃしねえぜ。やるな。楽しませて。こっち見ろよ。見せてあげる。そうです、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 そうです。なんだかますよ。ほれほれ。しのげるかね。どどん。あっちだ。ほれ。待ってきなよ。手加減はなしだ。容赦しないぞ。見さらせ。いただくぜ。どうしよっかな。 Right, I stole all the money. Oops, my bad. おいおい、やるのか。容赦しない。うわWhat a classic quick time event, man. A little different though, so that's cool. Yeah, man, we've been here before multiple times.
目立っちゃおうかな。くらえ。調子出てきたぞ。こいつは重いぜ。おいしくなれ。かますぜ。全力全開。What the fuck? Nobody's coming! Wow! That was a work of art! What the fuck? Finale! What? That was beautiful, Nappa! まだ強くなれるとはな。人生これ成長ってな。いい感じ。またいい男になっちゃった。格が上がったね。まだまだ強くなれそうだ。開けてみるか。やったぜ。Yo, this jacket is insane. And also attack, yo.Good for her, man. Holy.集まれ。体が軽い。何見てんだよ。
するなよ。私の番。脇が甘いな。なんだ。こっちぐらいだ。手加減はなしだ。協力しちゃう。やりますか。私の番。やるか。ビビってんのか。仕留める。大人の渋みが出てきたぜ。悲しい顔、変顔で。覚悟してよね。私の番。覚悟できてる。さっさと来い。かかってきなよ。脇が甘いな。なんと。ずりゃ。ほらほら。やろうぜ。調子で。私の番。楽しませてよね。目覚めだ。容赦しない。それやりますか。ほら行くよ。本気出せ。調子がいいぞ。私です。どうした？コンビプレイ。無駄だ。甘すぎないでよね。素直に喜んでおくか。まだまだ強くなれそうだ。見とれないでよね。またいい男になっちゃった。人生これ成長ってな。だってめぶっ殺してやがる。かかって消えがる。私の番。楽しませてやね。相手してやる。恥かゆる。脇が甘いな。手加減はなしだ。終わらせる。おめえ。おら。しゅう。ヘリが。おう。うっ。ヘリが。おう。ヘリが。おう。おめえ。あいつの前で死んだんだよ。悪くない気分だぜ。何でもできそう。Yo, ultra incendiary grenade, what? Holy. 開けてみるか。開いた。 Yo, another jacket, this time for Zal? Woohoohoo!
この辺りには敵の気配がないな。沢城たちはおそらくこの先だ。用心して進むぞ。Okay, well, so far so good. Let's see what happens now, huh? What kind of boss fight will we face? Yeah, we're already like level 50, man. But I guess the enemies are like 42, 45, you know, so we're doing pretty good, man. Yeah, let's see how this goes. Kanashi kao da.フルスは堪能できましたかね、キリュウさん。奈良崎、じっくり目に焼き付けておいてくださいよ。俺が見納めになるかもしれねえんだから。言葉の意味が分かんねえな。てめえみたいな小物に取らせてやるほど、この首安くねえつもりだぜ。その減らず口、二度と叩けなくしてやるよ。おう、てめえら、堂島の竜の首取ってこいや。おう、やれ。調子がいいぞ、私は。かかってきなよ。さてと、こいつを食らうといい。Well, technically, if you hit your opponent with the ball, that counts as your point. So, yeah, man. 15 points for a zone hit. Or, well, 1 point. You know, 15, 30, 45, max. You know how it goes. If you did not, then now you do. Anyways, woo!出してきやがんだ。好き放題やるしやがって。力の差を見せて。しつけがなってねえみたいだな。 Yo, we just saw two of them die and no one's batting an eye. In fact, they don't even exist anymore. That's how badly they got shredded.
into atoms. What? Ora, koi yo. Waki ga amai na. Sekagen wa nashi da. Ya! Ore no ban. Watashi mo nerau. Watashi no ban.調子がいいぞ、私は。調子出てきたぞ。やりますか。これだ。やるのかよ。どうしよっかな。かますぜ。見さらせ。いただきます。手加減はなしだ。俺の番。私の番。容赦しないぞ。必殺。いただくぜ。かかってきなよ。調子出てきたぞ。シャッハ。Let's go.Actual Odachi, holy, which stands for a long, long sword. なんだよ、あのでっかい刀。あれをまともに受けるのはちょっと気が引けちゃうね。ビビってんのか。はいはい、覚悟できてる。 You want swords? No, you can't have your sword. I'm taking your sword back. Do it.デリバリー頼むぜ。ホーム執行妨害でショッピータル。Yeah, man, the police is here. Oh, no. Well, go, Mona. こんなのはどうだ。気分が悪い。かますぜ。見さらせ。いただく。やりますか。見てらしい。とっととかかってこい。どうしよっかな。相手してやる。楽しませて。容赦しない。よいしょ。そりゃもう終わりだ。とても無理。毒か。さあ、俺は粘ってんじゃねえぞ。
の差を見せ、肩をつけよう。よし、一発で決めるよ。当然だ。手加減はなしだ。あんなもんか。かかってきなよ。こいつは重いぞ。くれ、うん、俺の番。あんなとかかってこいよ。しのげるかな。どんことどんこと。見せてあげる。くれ、うん、調子がいいぞ、私は。そんなもんか。恥かいてる。脇が甘いな。調子出てきたぞ。悪く思うな。おいしくなれ。目立っちゃおうかな。とっととかかってこいよ。かかってきなよ。おならせてやるよ。を見せて仕留める。しつけの時間。しっかりやろうぜ。ちょ、細かとうざってんだよ。声張っていくよ。いつでもいいぜ。みんな、はい、はい、ゴー。調子がいいぞ、私は。そんなもんか。Alright, pretty good, pretty good. Bullet of memory, huh? Okay, okay. Oh yeah, yeah, man. Yeah, Zhao's finally catching up, huh? Good for him, man. Yeah. Well, onwards to the next story segment. Good fights today, man. Mm-hmm. Let's do it.まだ強くなれるだな。悪くない気分だぜ。素直に喜んでおくか。いい感じ。格が上がったね。またいい男になっちゃった。大人の渋みが出てきたぜ。白さんも花からここにはいねえよ。さっきの配信はライブじゃなく録画だったんだよ。 Just like my streams。 お前らはここにおびき出されたんだ。ついでに始末できればそれでよし。もし仕留め損ねても、うん、それはまあ外に出ればわかる。キリュウ、もうお前に
安住の地はねえぞ。沢城たちがいないんなら長いは無用。行きましょう。Thanks for telling us, though, I guess. Came here to faint, okay. Let's see it. No! Influencers! My only weakness! これ、全部桐生がやったってことなのか？なんだあいつら。No! ここがどこか分かってんのか？ Worse than VTubers! Actual live streamers!カタギが堂々とあの門をまたぐとはな。あ、キレだ。じゃあやっぱこれキリュウがやったのか。すげえ。Oh no。清流会が解散計画出した途端殴り込みかよ。シャッター six views。いかねえぜ。どうしますか。ポンチテカメラスキリュウ。Ooh, holding the line, completed chapter 12, huh? Wow! Yeah, of course we wanna know what happens next time, so we won't end just yet. We'll probably go back to Ichiban, I do believe. Well, maybe. Will we? Let's find out! Yeah, man, let's go! Ooh, the promised land, okay.Oh my god, it's a spoiler! Chapter 13, The Promised Land. Woo! Ah, good thing we avoided that first spoiler. Okay, Ichiban is here. 核廃棄物を引き受ける決断をしたパレカナの教祖、ブライス・フェアチャイルド氏とは一体どのような人物なのでしょうか。もともとパレカナという教団はボランティア団体としての側面が強くてですね。それがブライス氏が代表となってから、oh, 事前事業により一層力を入れています。Oh, yeah, we're a good religion. ブライス氏は常々すべてのヨルベなき者によすがおと訴えており、oh, no. This is why you have a front. So they can mention this and then be like, oh yeah, but we're also a criminal gang, you know? はいはいはい。やれやれ、すっかり英雄扱いだな。ああ、何よりラニの命が危ねえ。一刻も早くネレ島に乗り込まねえと。だけどどんなに探してもネレ島なんてないね。図書館も当たってみたけどそこでもわからなかった。島の場所が分かったところで意味がないよ。教団の船か許可を得た船以外は沿岸に近づくことも許されないって話さ。あそこで何が起きようが世間には知られないんだよ。ネレ島が丸ごとブライスのブラックボックスってわけか。なんだよ、じゃあもう探しても無駄じゃねえか。またそういうこと言う。いや、トミーの言うことも一理ある。これ以上ネレ島を探しても拉致が開かねえかもな。一番まで。いや、探す先を変えてみるのはどうかと思ってよ。ネレ島じゃなくてネレ島に行く船を探す方が早いんじゃねえかな。船？廃棄物の埋蔵施設を建設するような島が自給自足で暮らしてるとは思えねえ。島じゃ手に入らないものはこっちのハワイ本島から調達してるはずだろ。その船に忍び込めばネレ島に行けるはずだ。物資の輸送船か。確かに離島には必要不可欠だな。そういえば昔そういう船が行き来してるって話はブライスから聞いたことがあるわ。だけどそれがどんな船でどこから出てるかまでは。そんなら目星はつくぜ。この辺りでそれなりのサイズの船を止められるのはハーバーストリート沿いのマリーナだけだ。よっしゃ、行ってみようぜ。だけどその船がパレカナの名前を表に出してるとは思えない。あんたたちじゃなくても興味本位のジャーナリストが忍び込みかねないからね。きっと他の船に偽装してるはずさ。任せとけって。ダチがマリーナで働いてんだ。古い仲だしそいつに聞き怪しい船がわかるはずだ。頼もしいじゃない。
ヤマイ、あんたここで茜さんをかくまっちゃくれねえか。ブライスは茜さんのこともまだ狙ってるはずだ。もう一番、こいつのことそんな信用しないのかよ。こいつが茜さんをパレカナに差し出すかもしれねえぞ。大丈夫だよトミー、そんなことにはならねえ。どうしてそう思う？富澤君の言うことはもっともだ。そのばあさんを差し出せばここら一帯の支配が約束されるからな。ねえ、でもあんたはそうしねえ。だってあんたブライスが嫌いだろ。あんたは嫌いな奴への嫌がらせに全力出すタイプだ。違うか？わん。よくわかってらっしゃる。茜さん、ちょっくら行ってきます。気をつけて。I'll be back home for dinner, Mom. I miss Chitosa's hair, man.This sword style is great and all, but it's so planned, man. Chitosa, put back your prey, please. 前よりなんか打ち解けた感じじゃねえか？そうか？親子っていうにはまだぎこちねえけどな。ま、時間はあるさ。気長にやりゃいい。かもな。ありがとうよ。Well, well, well.And there we go. Cool. Chitosa, why? Put your braids back on. Come on, man. They were so cool. Yo, it's a Majima Fisher, man. Okay. Oh, yeah, yeah. Watch them have some kind of pound mate where they arrive on a fishing boat. All three of them. Or maybe that could be like Daigo's pound mate thing.Okay, well, wow, the side quests are here. Maybe I'll be playing Star Wars tomorrow. But maybe, oh wait, we have a new one. Oh, cool. Maybe next time we can do a little bit of a minigame stuff. We'll finish Tsushimon League. We'll do the stadium stuff. We'll do all the side quests before it though.And we'll see what happens. Yeah. Oh, yeah, yeah. Well, today's session has been amazing. Yeah, exactly. And yeah. Great stuff. Great stuff. I am super tired, though.I think I'll just go to bed again super early today, man. An eccentric fighter that becomes enraptured by their own muscles. Uh-huh. Hoppu Dogu. Oh, this guy's just his own thing, huh? Okay. Wow.Cool. Who else? Bakan Alpha? Okay. Highly concentrated alcohol. Oh no. Can knock back industrial alcohols too. Huh? You shouldn't do that. No way, man. There we have Arminator. Forsaken Samurai, Weapon Stealer, okay. And, yeah, cool. Wow. Oh, man. Yeah, I'm definitely ready to enter. Cool. Did we have any gear?We should definitely. Oh, but we might still need some kills for Chef.
Aren't we kind of close to Aloha Pin? Over there, okay. You know what? Let's run over there. Well, before we do, we need to check this first. Battle, here we go. Jeff is all the way to the top. And no, we need 14 more kills. Well, you know what that means. Also, wait. King, badass. Okay, cool. 14 more battles, huh? You wanna go? You wanna go? Oh yeah, the audio is kinda fine. There you go. Bom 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 bom. Chapter 13, huh? I wonder when we're gonna get a new party member, huh? Alright, couple more. Sure, let's just fight the easy guys. Run on home to mama! Run on home to mama! No! You die! Take this! Nice! Wait, what was that? I think it was just alert. No, move on. Right. So 10 more fights or something? What are you? Or 10 more kills? Don't get too cocky. I could use Smackdown, but it's just so boring. Oh, that guy's actual rubber. Adios. Bam, bam, bam. Your face pisses me off. You seriously messing with me? Here we go. And there you go! Just in time! Right, let's go switch classes. Do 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 do. Oh, volcanic! Oh, okay, cool.
Wow. An ice cream machine? Holy. Yes. Wait, this means we've gotten all the things, right? Yeah, we have all kills. We can be anything we want now. Fuck. Best of the West 300. Yeah, we did the dungeon with that one. Wow, exactly 100. Yeah, man. Hero 500? What? Yeah, cool. What do I wanna be, huh? Oh man, everything's like under 20 almost. You know what? I remember how in the first game you never should use Freelancer because they give you like rank 30 of Freelancer for free at the end of the game. So it was kind of pointless to ever use Freelancer because it's going to be given to you anyways. What if I want to play Zuzimancer? I'll be the world's best Zuzimancer. Well, they don't have weapons though. Would be fun though. You know what? Maybe I'll be the world's best Zuzimancer. Or we could play hero through. Let's play Zuzimancer. You know what? I don't like looking at skills and yes, you know what? Never mind. We won't do it. I don't wanna spoil myself. There we go. Yeah, let's go. Just a regular sword. Barehanded, oh boy. We gotta like whip our Suzumon for it. Oh yeah, man. Hosto. Tommy. Well, we'll be focusing on side content. Maybe Tommy can be a samurai. Oh no. Yume-chan-da. Bishitto-kime-nakya-na. Doo-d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 oo. Man, I miss the parades though. Monka. I guess that is the only class you haven't gotten yet. Well, there you go. Oh, you can have the braids back! No you can't. Maybe later when you complete the game. Holy Swedish. Ella's gonna use this one. I mean, go for it. Sure. Do-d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 o.
Oh yeah, did we get one of the... Oh yeah, we were 22. Never mind. Oh, we don't need Eye Spreader for Suzumancer. Well, we're gonna get... Yeah, Tommy doesn't have this yet. Doubles the damage of your next magic skill. Bam, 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 bam. Well, that is kind of nice, though. The cooker slam, yeah. Right. Yeah, Kazuka's been too busy getting the completionist check, so we don't exactly have too many over here. Okay. Doodum ba ba da bum. Oh, but this is a grapple stun. Could be actually super useful. Well, we already do have the knockdown from what's his name? The brawler guy. But maybe actually not. Charmed and burned. Happy birthday. Yeah. Just get this. We have plenty magic on our side. Okay, so samurai, huh? This was the burning arrow over here. Oil and toil, no. Oh wait, Adachi is the host, right? Never mind. Or maybe not. Do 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 do. Yeah, I guess just get drunk for it. Cool. Yeah, Adachi was the host. Oh yeah, this is really good. Oh wait, this might be just really good. Reduce damage for a few turns. Yeah, just use this instead of a Slick Tongue. I mean, this does also lower their attack, but the rage inducing should be way better. All enemies, yeah man. Do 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 do. Yeah. Well, he is a magic user now, so. Oh well, just have well done. Cool. Scattering of flowers, thunder slice, thread of life, scum scraper. Sounds good to me, man. Cool. Oh, wait. Oh. Unleashes three dogs at an enemy? Ooh. Oh wait, yeah, this is amazing. Wait. Removes any debuffs. Oh. I mean, this is great because this one has like huge area, but this is unique for her. And there you go. Cool. Well, Like a Dragon will continue next time.
I might play this a little bit on my own before it, but we'll find out. If I do, I'll only do Dondoko Island, or Susie Snap, or Seiko Snap, I mean. But yeah, man. So, great session today, huh? I've played like 15 hours of this game in the past 3 sessions. So. Oh, no. No, exit the game. Man, what a great game so far. Definitely my game of the year for the moment. Oh, man. I am kind of tired, so I'm just gonna sign out. Bye.